Vawleicung khuazaram kip um i CCN thazaang petu hna, CCN nih nan kut kan i tlaih hna. Dallas, Texas um Chin miphun hna chungin high school full scholarship a ngahmi hna he ton biaruahnak kan ngei lai. Cu ton biaruahnak ngeitu ding hna cu Mai Stella Thang le Salai Thok Ceu hna an si lai. A dih dongh tiang thazaang pek ṭhan ding in kan i sawm hna. Hi bantukin CCN he ton biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk tiah hramthok bik ah chim ka duh. I biahalnak ah kan van kal colh ko hna lai le mu. Na min le na kum le atu high school na kainak sianginn min na kan chim kho hnga maw? Si, keimah ka min hi Richard Van Lian Thawng ka si i atu hi kum 18 ka si lio ka si. I atu high school kainak hi Lekhalin High School si. Keimah ka min hi Mang Bawi Lian ka si. Ka kainak high school hi NMJ Conrad High School si. Ka kum hi kum 20 si. Keimah ka min cu Sung Thiam Mawi ka si. Kum 19 ka si. MJ Conrad High School ah ka kai ve. Si, ṭha tuk. Ti sun te nan nu le na nu nang nama kan bal na san ko le na nu le na pa min siseh ma cun na nu le na pa khua le ma cun nang me ta ka khua dan na chuah timi unau pe za dan nan si timi kha van kan chim ta law. Si, ka nu min hi Lal Nun Mawi si i ka pa min hi Ram Hlun Thang si i unau ah hin pathum kan si i kei hi a hniang bik ka si i ka nu le ka pa khua cu Bungtlang an si. Kei zong Bungtlang ah ka chuak ve. Ka pa hi Ngun Uk si, ka nu hi Ngun Ki si. Ka pa hi Hakha peng Vantlang ah a chuakmi si. Mah cun ka nu hi Thantlang peng Tlangrua ah an chuakmi an si. Kei ka chuahnak hi Mizoram ah ka chuak. Ka pa min kha Khaipi si, ka nu min kha No Sung si. Ka nu kha Falam, ka pa kha Tidim si. Kei kha Ṭhungṭhul ah ka rak chuak. Sinan Rengkun ah ka ṭhang. Unau. Unau unau ke unau pali kan si. Ka ṭa pakhat le nau pahnih ka ngei. Nan rak ngakchia ngai hna hna ti kan ruahnak lengin atu scholarship nan ngahmi hi zei bantuk dah a si i a requirement te pawl zong khi na kan hrilhfiah kho hnga maw? Si, keiman van thok ko ning lo te. Mah scholarship hi GMF scholarship ke Millennium Scholarship si i Melinda le Bill Gates nih an tuahmi si i 1990 kum kua ah khan an rak foundmi si i kum 2000 ah khan pek hram an rak i thawk. Mah pek hram an rak i thawk hnu ah cun 2013 tiang ah khan cun 28 million tiang kha funding ah Bill Gates nih rak pek i mah hi zeidah na tinh bikmi si ti ahcun kanmah bantuk misifak Laimi hmailei ah rum pawl he equal opportunity kan ngah khawhnak hnga ding, sianginn kan kainak ding ah zei kan ti la, ṭhangcho khawhnak ding mu kan ngah khawhnak ding kha a kan tuahpiakmi si i mah a requirement pawl hna cu zeidah an si ti ahcun nangmah hi US permanent na si lo ah resident alien green card na ngeih hau. Green card na ngeih hau. Cu lo pinah na GPA hi 3.3 na maintain hau mah soknak ding ahcun i a hau hoimi cu nominator hi pathum a hau i mah cu nominator hin pathum a hau pin tikin siamah te hi zei kan ti la, nominate ka kan thim tikah hin siamah te hi kanmah nih kan i yin hi mi mu kan theih bak mi khi thim an hau. Mah lo cu a zizi tuk mi si tikah khan mu le SA hi pariat tial hau i pariat tial ah hin caan pek bak lo cu mah scholarship he a ngah he a har tuk mi si tikah caan he zan chiar zing chiar kan pek timi kha ka zun in van chim ta ka duh. Ka lawm. Bawi nang chap awk ngai ngai na ma? A van chim dih cang ko hi ka zun a van apply ah hin cun like 3.3 cu a require mi a va si ko na te khan an zoh dih mi hi kanmah student zong nih essay pariat tial hau. Mah cun recommender nih hin essay pariat hi an tial hau. Mah tikah khan kan siamah tete zong khi kan respect deuhmi le a kan daw deuhmi pawl khi hal hna khin khin cun hmailei apply mi pawl ca zong a bawmh pin a bawmh hna la. Cun atu kan ṭialmi kong zongah hin kanmah activity organization a join mi hei ti club te pawl khi join an hau ve tampi in mu. Leadership zong khi an zoh ahcun community service te pawl an tuahmi zong khi a dangdang pawl zong khi an zoh dih caah khin ca lawng si loin khin a huap in khin kan background zong khi an zoh ve. Thiam thiam nang ta. Ke cu chap chap duhmi ke ka chap duhmi cu anmah an zoh ning ah khan long time commitment kha an zo i kei kha tangkua in tanglei khat tiang kha piano class ah ka rak um ve. A thiam cu ka va thiam ve tuk lo nain mah tin midang nih scholarship a kan shoh tikah mah bantuk long time commitment kan ngeihmi tete kha hmuh an duh ve caah si. Sianginn ah volunteering service, volunteering group ah kan i tel ve, Rising Star group, Rising Leader group timi ah le cun National Honor Society members ah zong kan i kai tel ve. Cun Multicultural Club mah bantuk club tampi ah biakinn lei kan i pehtlainak le zeidah kan ṭuan timi zeizong vialte kha kan zoh vial tikah mah ruangah Laimi pawl zong Laimi siangkaimi pawl zong biakinn lei kan i peknak zong zeitluk in a kan benefit kho timi khi thei kan thei kan theih awk a si timi kha keimah nih ka ven chap duhmi si. Se se tha tuk tha tuk. Van hal than duhmi kan duhmi cu te hi scholarship ngahnak ding ah hin zeitluk in dah timhtuahnak nan ngei, zeitluk in dah caan nan pek timi zong kha zapi zong kan theih kan duh lai. Man cun zeitluk in dah mah scholarship ngah hi a har maw, zapi nih tah kan ngah kho maw timi zong kha van chim. Si mah scholarship timtuah a hramthok ka rak theih nak ah hin ka hawile te nih kan rak chimh chommi te mah scholarship ka rak theihmi si i mah hnu ah hin sianginn kai ah hin biatak tein zaanghlei ka cawi i club te pawl National Honor Society siseh tennis lei siseh mu a fatei lei tampi ka join mi um. Mah hna lak ahcun ka join tikah deka zong siseh keimah ka full potential hi ka pek, keimah ka thazaang dihlak hi ka pek. Academic lei zongah advanced class te pawl kha a thar in ka van la ṭhan i keimah le keimah kha kai push ka ti la cu keimah le keimah kha kaa zuam chinchin i mah hi ka laknak zongah hin keimah ka minung hi ka character hi a ka build mi tam tuk. Hmailei college ka kainak dingah ka prepare mi si caah a ṭha tuk ka ti i mah scholarship ka apply cang la ka ti ah hin winter break lio ah khan si. Mah hlan kha cu a cheukhat cu tampi an rak apply cang hna. An apply cang hna nain kei kha scholarship a dang pawl ka apply mi zong an um a si tikah advanced class te pawl ka lak tikah khan caan he khan aa keih pah tik lo ah khan atu Christmas break hin ka ot i Christmas break cun biatak te bang caan ka pe, zing chiar, zan chiar, chun chiar caan ka pek i mu keimah ka lungthin dihlak te he mah scholarship ah hin 100% in ka pek ka pek i mamtuk extracurricular activity kan join mi hna siseh adang club kan join mi hin a kan bawmh tuk timi kha man chim ta ka duh i atu high school a kai lio mi hna zong hi high school an kai lio ah club te pawl join hna u, extracurricular activity te pawl join hna u lam hai lei nan lamtluannak scholarship nan apply nak siseh atu education college nan kainak ah nan tlamtling ko la nan timi kha van chim ta ka duh i hi scholarship ka ngah tikah hin a pakhatnak ahcun Pathian thluachuah timi hi ka thei ka thei i Laimi tampi nih ka American kan van rat kho kan nulepa nih a kan phanhpinak cu mu a sullam hi a hramthok bik ahcun Pathian theih le ca i zuam kho ca i zuam kha si tikah khan kan nu kan nu le ka pa zong hiti ka ngah ka ngah hnu han ka lawmhter tuk hna timi kha keimah tein khan kaa fiang i Pathian ca zong ah khan kaa pe chinchin khawh nakhnga hi Pathian nih a ka hmuhpiakmi hi zei ka ti la a ṭha lo lei in siseh keimah a tlaknak lei in keimah ruam ruamkainak lei in hmang loin Pathian amah a thangṭhatnak a si khawh nakhnga thla rak ka cam rak ka bawmpi u timi kha ka zon va chim ta ka duh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah hi kan sianginn ah 2012 lio ah khan Nepal hna pahnih an rak ngah i mah kha mah ah khan ka rak hngar tuk ve hna. Zeruang ti cun PhD tiang an pek piak pin hna lo ah khan an zohkhenh fawn hna i mah tikah khan ngah ka rak duh tuk ve. An recommender le nominator pawl zong kha ka rak hal hna tikah khan hi bantuk scholarship cu a ngan tukmi si mah cun a competitive tuk an ti. Tukum apply mi kha thong sawma le thong sarih in si mah chungah hin thong hra thong khat lawng nih an rak an kan kan rak ngah. Mah tikah khan ngah khi ka rak zum lo. Mah tikah khan mah hram thok bak in khan Pathian sinah thla ka rak cam. Pathian sin thla ka rak cam i tang 12 ka kai khawh ting ka apply khawhnak le ka ngah khawh nakhnga Pathian sin thla ka rak cam i mah cun ka ngah tik zong ah khan Pathian nangmah sinah lawmhnak bia ka chim ṭhan la mah na ka pekmi hi na sunparnak ca ka siter la tiin khan keimah le keimah kha Pathian sinah commitment ka rak i pe ve. Mah in khan tanglei hnih kan kai hlan deuh summer break ah khan class ka la ko na tein mah karlak in khan timhtuahnak tlawmpal ka rak ngei cang. Mah khan siang kan van kai ah khan cun biatak tein mah GMS application ah hin rian ka rak ṭuan. Se kan bia lakah te na bia zong adong adong ko na te Vai kha atu nai na van chim ka PhD tiang a kan bawmh na ti tik khan zeibantuk PhD zong khi a phun tampi e. Nangmah na duhmi mi tiang khi ma a phak khawh la timi kha van ka chim ta. Si keimah hi atu ka major hi an decide si natin atu program ka zohmi hi BS les MBA si kum nga ai ngah khawh ding in khin kai tim le kan siamah le ti zong kha rak kawl piak pa ve u sianginn ka fit khawhnak ding mu mah ka kha khan ka ti mah kha ka siang kainak ding tak kha cha ai piang rih lo. Um, uh, keimah cu an ka hawile pahnih bantukin ka fel lo ka fel deuh lo tiah maw ka chim hnga. Um, mah GMS College pe ka rak theihnak cu a sau tuk cang. Pathian sinah dong thla ka rak cam kei cu thla ka cam tikah ka pa nih ka chim tawnmi cu Pathian nih hin zeizong vialte Khrih chung i kan halmi cu pek cia kan si bantuk kan si cang a kan ti bantuk kan Pathian na ka pek cang ca ka i lawm lawmnak bia tu kha chim law nangmah ca si ko la ka ti a ka ti mah tin ka tuahnak thawng in Pathian nih a kan thluachuah ve le GMS scholarship cu ka rak ngah taktak. Kei cu tlai nga in ka rak thawk. Ka theih summer in cu ka siama te nih kan prepare caan kha a kan pek. Asihmanhsehlaw tlai in ka rak thawk. Mi midang kha caan saupi an dih cang hnu ah khan ke kha zarh khat a lua lawng ka rak dih. Ziat mah kha a har tuk mah ruangah lai kan hawile dang siangkai mi pawl zong kha mah hi nan shout ding si cun caan khi tam tuk pek hau ke kha tlai ka rak tuah tikah khan zan saupi tiang zan nazi hlei khat pathum tiang zong kha zan tiang ka ṭhu le sianginn zong ah ṭha tein ka focus kho ti lo mah nu kan asinain ka ngah taktak hnu ahcun mah kha ka lunglawmhnak si ṭhiamṭhiam ko timi kha cun mah kan ka nu le ka pa zong lunglawmhnak bia ka chim duh zeticun anmah nih khan inn lawi ka rak tlai tikah khan fanu sinak in kha keimah kha fanu upa cem ka si tikah khan ka lo tlau ding le pakhat si ding a ka thinphang piak tuk asinain a ka zum i ka thil tuahmi pawl ah thla a ka campi an hmur le kan an ka nih an chim cawk lo hmanh ah khan an an nunnak le thil vialte a ka tuah piakmi cu an langhter tikah khan ka nu le ka pa cungah zong lunglamnak tampi ka ngei timi kha keimah nih ka rak chim ka. Si kan i lawm tuk. Le atu cu atu high school nan graduate cang nga le te tlamtling te nan di khawh cun le mah khin te mah pin lei khin atu college te nan i thim cang maw zei college ah dah kai nan i tim le zei major dah lak nan i tim le a ruang zei zei ruangah mah major kha lak nai tim timi zong kha na va kan chim kho hnga maw? Si kei siang ka kainak tu hi cu undecided ka si tu lio hin cun kaa thim kho rih lo. Natein ka apply mi chungah khan cun Texas chung lawng te si Texas chungah cun ka kai ko la. I ka study ding hi cu atu ah hin cun number one mo ka chiahmi hi cu business si business si i business lei hin kei hi kal ka duh i business lei hmai lei ah mo kan Laimi hitin Laimi kan tlon len ning ka zoh tikah kan pawngkam bank kan kal ah siseh khoika kan kalnak kengkip ah maw holh thiam lomi kan tam tuk holh thiam lomi kan tam tuk tikah hi kan hmuh tikah ka ngaih zong chia ngaih zong chia i mam tuk Laimi a bawm khotu an um lo maw ahodah Laimi caah rianṭuan ding um lo maw ti keimah keimah question kai hal tawn ka hal tawn i tampi ka hmuh tawn hna ahcun holh thiam lo Laimi an um tikah khin kenkip kaa chawhnak ah ka ngaihchia i bia Mirang nih bia an chawnh tik hna i an leh khawh tuk lo kan cu ka ngaihchia tuk ka ngaihchia tuk i mah si tikah hin Laimi nih bochan awk tlakmi kan Laipa pei kum ve ko cu timi kha langhter ka duh i mahe mah degree ka timh taktakmi cu accounting hi tuah kaa tim first year ah hin maw accounting tuah kaa tim i mah tuah kaa tim ah Pathian nih lamtluan te a ka umpi ko ahcun 2 year ah khin cun finance lei ṭhial kaa tim finance lei ṭhial kaa tim i mahi kaa tinhmi hi mu a tlin khawh ko ahcun hmailei ah kan miphun translator tampi khi zei ka ti la hire hna ka duh hire hna ka duh i Laimi financial issue tampi ummi hardship te pawl ummi kha bawmh ka duh hna bawmh ka duh hna i a hlei atu ka van chim bantuk cun holh thiam lomi kan ngaihchiatnak nu le pa nih kan chim khawh lomi kanmah kan fale te nih translate piak lengmang simi kha hau ti loin Laimi kha tampi in a kenkip ah khan a kenkip ah khan Laimi kha chiah ka duh ko hna cu chiah ka duh hna tikah mah kha atu tiang ah cun kaa tinhmi si. Ka van chim bantuk kan college kha cu ka undecided ka si ka si i atu May thla dih May thla dih in cun ka decide te ko la ka lawm. Ka rak chim cia bantuk khan te ka rak kai kai timhnak kha kai piang ve rih lo. Mah cun ka duhmi hi BS slash MBA sile kum nga ah khin a degree pahnih in master lei business administration lei khin ngah ka rak ti. Mah ahcun ka ngakchia lio te hin doctor si ka rak duh. Doctor si ka rak duh na te kan kan ram a sining nih khan a rak kan pek lo tikah hika cun ah Pathian nih a rak kan put tikah hin hika cun ka rak phanh ka hin ka lung rak dong tuk. Si ang ka kai ka hram thok a voi khatnak week te pawl kha cu ka give up men la ti khin ruahnak ka rak ngei. Zeruang ti cun a rak har tuk holh kan rak kan hman bal lomi kan rak theih bal lomi holh kan rak hman si lai caah khan a tikah khan mah nih khan pressure khi a rak pek tuk natein mah ah khan Pathian nih thil pakhat a rak ka chimmi cu zeiruang dah US ah hin an kan chiah timi hi si. Mah cun hi tluk in har le fe in hin nu le pa nih holh thiam lo tangah maw mirang kut tangah khin rian an ṭuan i an chimmi zong zeizong thei loin timi ah bantuk pawl ka ruah tikah hin ka lung rak fak tuk. Mah tikah khin hmailei ah maw keimah nih khin business te pawl tuah ka tuah ah khan cun anmah pawl kha rian te pawl pek in rian te pawl mah cun lakha te pawl zong kha an deserve tawk in khan pek in business hi thok ka rak tu. Mah in khan BS slash MBA nak kha cu BS ah khan cun Bachelor of Science lei khan sila le mah khan ka hei peh khua khan cun pharmacist ke ka hei sila le mah kha a hram bik pi kha cu kanmah Laimi rian a ṭuan ai har i mu hika cun ram i ai harmi pawl caah khan mah nih khan ka career kai choose nihin ni ka kai thim dingmi hi a rak ka timhtuah piakmi si. Kei cu atu ka kai nak ding cu kai fiang cang. Austin College an timi tu Sherman i ummi ah khan kai kai tim. Private sianginn a si. Ka siamah te nih khan keimah caah a ṭha kan si ko la tiah kan ruah piak i keimah nih zong kan inn he zong ai naih tikah khan ka rak ṭin khawh ko la. Khrihfabu lei zongah pehtlaihnak le kai tel khawh ṭhiamṭhiam ko la timi kha keimah caah zumhnak ka ngei le mah ruangah Austin College Sherman i umi kha ka rak thimnak ka si. Ke kha a thok lai ah atu kan sianginn ah an offer mi ah accounting class ka lak tikah accounting ka tuah tengteng la timi khi atu tiang ah cun mah lawng khi ka ruat kho rih mi a si. Asinain ka ruat ṭhan i atu Austin College hi accounting hi minor lawng a si. Aho paoh hi accounting hi sang tuk kai hau theng loin rian pakhat ngah ding ahcun a ngah ko an ti ko e. Khan keimah nih ka rak ruat ṭhanmi cu atu opportunity rong ka nei ko ṭhiamṭhiam i anmah sianginn an offer mi pakhat te a ka seh sa mi cu international finance, international economic and finance an ti. Mah khi te khi ka seh sa tuk i kei cu finance lei khi ka seh sa tuk zing ati cun kan in pawng kan in kiangkap i ummi Laimi pawl siseh a dangdang ramdang mi Kawlram mi pawl ka bawmh hna tikah khan anmah an har bikmi cu finance lei khi si. Zeitindah an caah khan management khi a har tuk rua ka te. Mah khan khi cu mah ruangah Laimi pawl ca zong siseh Kawlram mi ca zong siseh ka tuah duhnak cu teaching lei bantuk a va si lo nan khi advice lei khin kan financially maw zeitindah minung nih US ram hi a ṭhangchomi ram si ko nain minung nih a kan hlen duh ahcun a kan hlen khawh ṭhiamṭhiam mi kha si le zeitindah mah khi kan avoid khawh mi si. Cun kan credit kong khi kei cu ka si win sa tuk zeitindah ka si ka thei lo. A tam bik cu an kan hal tuk le kei kha mah kha lei zong kha hei kal pai te. Matin len refugee pawl kan Kawlram lei refugee Laimi pawl pehtlai matin kha bawmh ning kha keimah nih kai timh mi si. Tha tuk te. Se atu cu te hi ka hin nan hawile pawl zong nan hawile pawl sia nan nau le pawl zong sia high school kai cuahmah lio mi pawl hna zong hin um tampi zong um le nan mah bantuk e atu scholarship nan ngahmi GMS zong he hmuh an duh ve cio lai. Mah ca khin anmah ca khin zei bantuk ruahnak cheuh maw, zei bantuk khi dah chimh nan duhmi hna um maw, zeitindah rak ve ve law maticun rak um ve law nan ngah hrim ve ko lai timi khi lungthawnnak khi van chim ve law. Si keimah he high school kai lio hin ka hawile te minung tam tuk nih hin thazaang ka thazaang he a kan ṭhumh lengmang tawn. Nang cu na tuah kho ah lo, nang cu caan thiam ṭung lo, nang cu hawi na lo ṭung lo tiin mu a kan ti tawn i nang cu caan na thiam lo tikah sport te pawl zong i join duh hlah, nangmah nih naa tinhmi kha na phan kho ah lo tiin tampi khattelei negative mu biachia pawl kha ka sinah ra lengmang tawn i asinatein keimah nai ah khan atu a caan caan kei manh caan ah khin phungchim khi ka ngai tawn. Ka ngai tawn i Joel Osteen phungchim ka ngai tawn i amah nih a timi ka uar tukmi cu dah si ti ahcun negative pawl namah i zeikitlan nan hawile te pawl negative thil te pawl an chimh hna ahcun anmah kha delete tuah ko nan nunnak in anmah kha khiar hna hlah u te. Mah kha ka nunnak ah ka ṭuan tuk zeidah si ti ahcun ka nunnak a hnulei high school ka rak kai lio kha ka van zoh tikah mi a kan serhsatmi si hna seh a ka ṭhumtu si hna seh tampi an um kha ka van relate ṭhan ko cu ka van relate ṭhan i mah kha keimah nih cun ka be phe hna ding pei si cu ka kaltak hna ding si cu timi kha a thar a ka fianter ṭhan i a ka fianter ṭhan caah thil ṭhalo te pawl nan ton hna siseh mi nih na tuah kho ah lo nang cu san na tlai lo an i ti ah mah kha zei ah va rel hna hlah Pathian um ko Pathian nih an umpi ko lai i Pathian kha pakhatnak bik i chia u law nan duhmi vialte cu Pathian nih an pek ko hna lai. Pathian nih thil a si kho lomi kha a si kho in an thlenpiak ko hna lai. Hi scholarship hmuh ding zong he a har tuk nan ti cio ko lai. Laimi tampi siangkainak ah ka hawile te ka hmuh tawnmi hna cu zeitindah an ti ti ahcun kannih cu Laimi kan si, American kan phaknak kum khat kum hnih kum thum lawng si rih. Mirang he cu zeitindah kan i lawh khawh lai? Mirang nih ngahmi cu zeitindah kan ngah khawh lai ti anmah le anmah ṭhumhnak minung anmah le anmah an level khan i ṭhum i ṭhum lo nan level tu kha standard kha bar kha set u law hi can nan si ahcun hi can hi siter u a sang lei paoh kha i thim u nanmah zong nan tuah khawh ko keimah hmanh nih ka tuah khawh cun nanmah hmanh nih nan tuah khawh ko cucaah Pathian kha number one chia u law nan lam tluang ko lai timi kha ka zun chim ta ka duh ka lawm. A van chim le keimah zong thazaang tampi ka van la ve. A hram thok ka phanh ka hin keimah le keimah ka halmi cu Pathian nih zeiruang dah hika zawn ram ah hin a kan chiah timi hi si. Nanmah cio zong kha van i hal kho ve law Pathian nih zeiruang dah hika zawn ram ah kan chiah timi hi mei a kan chiahmi a phi ka ngahmi cu a sunparnak lang hi si. A sunparnak hi si. Mah hram thok in khan Pathian sin thla ka cam lungdongh caan hi a tampi zeiruang ti cun kan thiam lomi a tam tuk tikah le sianginn ah kan holh bal lomi an von holh tikah khan cun zeitindah Mirang cu kan tluk khawh hna lai timi ruahnak lungthin ke aho paoh a ngeimi kan um dih cu mu kai ka khan cun mah tikah khin mah ah khin lungdong loin nanmah le nanmah khi hmailei ah khin i nam chih ko u mah cun a dongh a result tu in khin Pathian alang alang ai langmi khi khi nan hmuh lai mah kha mah sidik khin kum li chung ka um ah hin keimah te kai zuam Pathian theih bu in hin kai zuam kanmah zuamnak lawng cun ngah lo zalong tu Bible ti chung hmanh ah minung nih khua cun khan ko lai sihmanhsehlaw a donghnak bia ngei cu Pathian ti si a si caah khan zeitluk in nangmah nih na zuam zongah khan Pathian na theih lo ah khan cun na tuahmi kha sullam a laka si zeihmanh khi si lo mah ca kum li kum chungah hin kai zuam kai zuam e mah hin Pathian thei bu in kai zuam tikah hin kanmah class senior class zongah hin pathumnak nihin ni tiang pathumnak cu ka si kho mah cun gate te pawl scholarship a dangdang kan ngah khawhmi keimah lawng si lo a dang senior a dang atu kum mi a graduate dingmi a dangdang kan hawile te cio zong Laimi zong an ṭhangcho tuk an achievement pawl khi tam tuk khi achievement khi an hmuh khawh mah tikah khan a ruang bik cu Pathian a si anmah an amah nan tlaih ah khan cun zeizong vialte khi amah nih an pek ko hna lai timi kha a donghnak ah van chim ka duh ve mi si. Keimah nih chimh ka duhmi cu Kei hi tang 2011 ah US ka rak phan i ka rak phan ka khin cu kan UN hin ka hin ka rak rat tikah Mirang holh zong hi kin ka thiam hrimhrim lo. Asihmanhsehlaw kan innchungkhar kan in kan innchungkhar keimah kha ka u pa ka u ka ṭa um ti cun keimah kha upa cem ka si tikah khan keimah nih khan ka family kha vanlawng cung i um khi thil sining te kha ka thiam lo nain ka thiam khawh chung te kha ka zuam i ka let piak hna ka chim piak hna cun ka lei ka rak phan tikah tangkua ka kai tanghra ka kai tikah khan ke kha top 10 chungah ka rak lut lo mah kha keimah nih cu ka rak lut ko la ti ruahchannak kan ngei ka rak ngei asinain ka hawile te kha an rak lut i ya ke hi mah tluk in maw ca hi ka thiam ka ca hi a khan ah khin mah hi ca hi ka va thiam hnga lo maw ka ti ka rak ruat ka rak ruat asihmanhsehlaw keimah nakin ke ai zuammi kha an tam deuh an tuam an tam deuh tikah kei cu summer mah tangkua tangkua a dih bakin tanghra lio kha cu keimah le keimah thazaang kai lak i minung timi cu a dang pawl cu a tam cem pawl cu midang cu kanmah hna kan thiam le kanmah cu kan tei kho la lo tiin kan rak zum asihmanhsehlaw khi mah le mah khi i proud te mah le mah khi zumhnak ngei law. kan tuah khawh hrimhrim la mah ka cu cu kan ti khawh hrimhrim la ti zumhnak he thla kan cam cu Pathian nih a phi a kan pek hrimhrim timi kha ka hmuh. Cun tang hra ta atu tang hra in atu tang hlei khat tiang atu tiang he top 10 chungah ka rak lut kho ve. Ca he ka va thiam lo ka ti ko nain Pathian hi zeitin sipuah khua rak khan ko timi kha chim ka duh. Cun mah scholarship kan ngah tikah khin scholarship kan ngah tikah khin a cheu pawl nih cun kan sianginn zang ah siseh midang nih ziah annih cu refugee pe an si an si ko cu ca zong an sianginn zong khi sianginn ṭha zong a va si tuk theng lo cu teh annih hi zeitindah anmah cun ngah khawh ding si timi kha a caan caan ah bia ka theih tikah khan minung cu midang thluachuah an hmuh deuh ah midang an ṭhangcho deuh ah a duhmi a duh lomi pawl zong kha an va um ṭhiamṭhiam ve. Asihmanhsehlaw keimah Pathian nih a ka fiantermi cu nang cu Khrih chungah cohlang awk tlak fanu fapa na si timi kha a ka fianter i zeitluk mi nih an chim hmanhsehlaw Pathian nih keimah nih kan thluachuahmi cu nangmah na co cohlang awk tlak fanu fapa na si ruangah hin kan in pek ko hrimhrim mi si. Mah ruangah midang bia kha cu ngai duh hlah. Nangmah na nunnak khi down fall khi a tanglei ṭumchuk ding lawng kha an in pek dingmi si timi kha a ka Pathian nih a ka chimhmi si. Mah ruangah siangkaimi Laimi kan kan nau le kan hawile vialte siang nan kai tikah sia siama te zong kha Kawlram lei kan rak um bantukin upat ding anmah nih an in daw lo zongah mah nih i upat lo ding kha vai tim hlah u. Zeticun anmah lila nih nikhat ah an in bawmtu an si kho men. Mah ruangah sianginn zongah ṭha tein um in ca zong mah ti khawh chungin i zuam in good example kanmah hrimhrim kha si khawh i zuam ding kha keimah nih a hnu cem ah ka rak chim duhmi si. Kan lawm. Si kan i lawm tuk hringhran. Le atu nan pahnih in hin nan outfit kong ah ka rak buai peng la maw? Zeitin nan i kom maw ma ti hin maw ruah lo buin maw maw ruah bu tein dah nan van i phawm timi na kan chim kho hnga maw? A hram tuk ahcun interview kan tuah la ti kha kan rak kan rak thei lo. Atu khi puai a um puai ah kan sak ṭi kan rak kan i tim. A ti khan a donghnak zong si kho men cu zong cun siang kan kai lai. Siang a dang kan kai ding si ca kan rong khan ai rei in best friend kan si tikah khan Oh, nungak kan caah nan Facebook te na kan chim kho hnga maw? A zohmi dang pawl ca zongah. Facebook nang ka Facebook Manglian se ka Facebook Manglian se. Manglian Se nan van thei ko lo ma nungak pawl Manglian ko kha. Se kei ka Facebook hi Richard Van Thong ti sala. Bawi nang nungak man i hal ve ko. Mata thiam van ka chim Cu ka Facebook min kha Esther Sung Thiam Mawi ti si. Ka min pi khi ka min pa khi Esther Sung Thiam Mawi si ka nu nih khan Esther Sung Thiam Mawi cu a sau tuk i UN pawl nih bia kan hal tuk zual dah ka phiuh piak so ma kha ka vun zulum nan ka ka pi kha Facebook ah um ve i Esther timi kha ka vun lo ahcun a duh a duh lo sual ah ka te ma kha ka min pa kha Esther Sung Thiam Mawi ti Facebook ah um. Tu hi ta ramdang mi man pawl bantukin maw siangkai pah hnakin ta tuktak nakin nan ngei pah i maw a bia TL hi ti phun boyfriend girlfriend phun nak he. Answer har ngai lai. Girlfriend te pawl khi cu kan nei rih lo. Kan nei lo. Zong cun ca he priority chia ding si. Ahcun kan duhmi zong khe va um ko la na te khin a donghnak khin cun long term ca khi ruah hau. Long term hmailei ah atu ah hin kan ngeih ahcun a kan hrawk kho ma kan hrawk kho lo ti pawl kha ruah hau tikah khin i ready lo khan cun neih lo ah khan a ṭha tuk. Si kei zong tu tiang ah hin nungak cu ka ngei ve rih lo ka ngei ve rih lo i Pathian lamtluan si ko la tiah ka ruah. Siangkainak ah mamtuk nungak hna cu khattelei ah va ngei ning law siangkai pa ngei ning law zei ka ti la a ka hrawktu zong si kho men, a ka hrawktu zong si kho men. Sinain hihi nungak ka ngeih lomi hi Pathian nih high school a kai lio ah maw focus deuh seh, a ca i zuam deuh seh ti a ka duhnak si ko la timi hi kaa fiang ve, kaa fiang ve. Nain Pathian nih a caan zat ti cu a kan pek ṭhiamṭhiam te ko la, nan ṭhiamṭhiam te ko la timi kha kan chim duh. A ṭha tuk. A vei a vei si cu nan ton lo cu sabak lo te nan man nan lak duh deuh lo si ko he. Ton lo ti cu a si cu si lo. A kan duhmi cu an um ve ko, kan duhmi zong um ve ko hna natein zei ka ti la, kan approach hna lo, kan approach hna lo tikah khan Nu cu pa nih kan approach hna lo cu amah approach har ngai cu mu. Har ngai tikah khan mah Pathian nih approach duh lo na zong kha thluachuah pek le si ko lai tin ka zumh. Van chim le van hmaan ngai ve ko la. Kei kei ka nei kho rua lo kei. Ka chi pha ka si rua lo. Mah support nak si. Kei kha cu van chim lo ah kei ka duh deuh. Okay. Si hi bantukin nan scholarship kong lawng zong si loin nan nunnak kong zong hi bantukin nan va kan share le kan i lawm tuk le hmailei tu zongah CCN he ton biaruahnak caan ṭha ngei kho ding zong kan duh timi kha kan van chim duh le tu cu camera kan van zoh hna le bye bye kan ti ko ne hna la ma. Tu bantukin te tu bantukin scholarship ngahmi pawl kan tuahmi hna he nan zoh tik hna he thazaang zong nan la cio hna lai ti zumhnak kan ngei. A ruang cu a pakhatnak bik kan chiahmi cu Pathian Pathian zong kha pakhatnak bik an rak chiah. Cu pinah anmah family zong pakhatnak bik an chiah. Ca zong an zuam. Hawi dang lentecelh zong lentecelh lo in khin ca lawng te pakhat an zuam ca hi bantuk dirhmun khi an phak khomi si. Cucaah cun hawi dawt nan nanmah zong hika zohmi high school kaimi nan si zongah anmah bantuk hin nan si kho cio ve dih ko timi kha thawngpang na theih hna. Le mah ca cun atu atu i thawng atu i kan halmi vial vialte pawl hna bantuk he si khawh ding hin kan zapi te i zuam dih hna usih timi zong kha CCN zong nih kan van sawm duhnak hna ruangah him tuk interview ka tuahnak hna a si. Nan zapi te cung lunglawmhnak tampi kan ngei.